Dari dulu sempat kepikiran pengen punya keyboard yang kecil, tapi bisa di custom juga warnanya. Udah gitu mechanical. Nah, kebetulan kita kedatangan Daki Mini. Pengen tahu seperti apa? Yuk kita lihat. Nah, ini dia Daki Mininya. Untuk pembelian ini, setiap pembelian Daki Mini ini kalian juga akan mendapatkan satu soft case seperti ini. Kita buka yuk seperti apa. Ini Daki Mininya. Di dalamnya ada user manual sama kartu garansi. Caps pengganti. Kabel. Dan terakhir ada sebentar. Ini ada keycap spooler. Nah, ini Daki Mini. Untuk body sendiri, dia ada dua pilihan warna body, yaitu yang satu silver seperti ini, dan yang kedua ada black, jadi full black warnanya. Sedangkan untuk switch-nya sendiri, seperti Daki pada umumnya, dia ada 4, yaitu black, red, blue, dan brown. Hampir sama seperti Daki Shine 2, ada 7 mode backlit yang bisa kalian pilih. Caranya gampang, dengan cukup memencet tombol FN, Alt, lalu G. Ini mode yang pertama, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nggak cuman itu, kalian juga bisa mengcustom warna apa aja yang nyala, cukup dengan cara memencet FN, Alt. Untuk pilihan custom yang pertama, pencet V, dan custom yang kedua, pencet B. Untuk mengubahnya sendiri gampang, tinggal pencet tombol FN, Alt, lalu Caps, dan F1. Nah, dari sini kita bisa pilih warna-warna apa aja yang akan dipilih untuk dinyalakan. Salah satu fitur yang tidak kalah menarik adalah kita dapat menggerakkan mouse melalui keyboard. Caranya gampang, cukup tekan tombol FN, lalu dimainin ke WASD. Seperti itu. Oh ya, Daki Mini ini juga bisa digunakan untuk tablet loh. Yuk kita coba. Nah, kurang lebih seperti ini kira-kira Daki Mini ketika disambungkan ke Galaxy Note. Ini untuk fitur mouse yang digerakkan oleh keyboard. Bisa klik juga seperti itu. Ataupun kita buat mengetik. Untuk keyboard seharga 1,3 jutaan, Daki Mini ini tuh udah lebih dari cukup. Karena banyak fitur-fitur yang diberikan di sini nggak ada di full size keyboard. Seperti warna backlit yang bisa di custom, switch mechanical yang bisa dipilih mau red, blue, black, ataupun brown. Selain itu pengoperasian mouse melalui keyboard. Dan nggak cuman itu, ada juga untuk setiap pembelian ada tambahan soft case. Oh ya, tapi ada satu kekurangan. Bagi kalian yang suka memakai tombol makro, hal itu tidak ditemukan di Daki Mini ini. Oke, sekian review untuk Daki Mini ini. Thank you and have a nice day.